Kha le, tuni TBCY pawlpi hong kem hong cing i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I hun zong sawt sim pian ta in ah, 12 bang kei ta in, pawlkhat bang a ciah nuam mahmah bang zong om ta ni in ah. Ahi hang tuni pen ciah pahpah ni hi loin Pasian biak ni hi. Na gei-ate na nohset phot inla, lawm aw, ciah pahpah ni hi lo, Pasian biak ni hi, nang na kici vo. Ka le Pasian in i thungetnate le i lunggulhna teng dawng in ah Zilawng Pawi sung kem khangno makaite makaihna tawh nuamtakin zo thei hang a, tua ciangin Pasian ompihna zong mu hang. Tuate tuni zong khangnoten, upaten, siaten hun hong pia kik ahih manin ah nakpi takin lungdam hi cih, pulpit lam a sai deuh siate le upate tungah zong lungdam ko ing. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Thu tampi ka gen ma in ah, ko evangelist pawl pen tawmkhat a volume a ngeih deuh pawl hi in ah. Ko a ngeih kei lo a, ko a ngeih kei leh no a ngeih lo ding theihsa i ciangah a ngeih lo a phamawh. Ko nga vei ka ot uh teh no khat vei khawng hong zui pan neuh ciang uh a, tua pen ready sa le a kizosa na na om kul ding. Amen. Aina, computer lamah siate hehpihna tawh Isaiah 25 a neu 11na hong suaksak pak dih ve uh a. Isaiah 25 a neu 11na. Tua i ngak kawm in ah, nung in ah, hih lai zong Sia Khai No i hun zat tang in ah, hun zangin, Topa ompihna le hamphatna ngah ing. Tua ciang tu teng bel hong zin suk nawh dep nong ing in ah Pasian thupha sanna tawh. Nung kong paisuk khit kong ka va ciahtoh kik takteh, lungdam kohna in thunget la. Tua ciangin New Life Gospel Ministry kum 10 cinna le Camp Crusade bawl in ah tua tawh hun i zat tohtoh pen Pasian thupha hi napi, gamkek in ah i nasep khat khan ni ci in ah, March kha 31 ni-in ministry min tawh mission mi nih na na khahkhia ung, thungetna hong phawk un cih tua hong cial nuam ing. Tua ciangin ah Pasian deihsak leh, hun sia kawmkal mah a zong tukum Camp Crusade bawl nading Pasian in maban tampi tak hong pia in ah, TBCY pawlpi panin, thungente zong thu na na ngetsak un cih, thu masa tua bang teng gen nuam hang. In tuni pen kei hampha mahmah, kem ah zong ut tantan thu gen. Tua ciangin tuni sun hun zong hun zang kha hi lai-ah, i siapipa Doctor Lian ei zong hiah, i siapipa Sia En Note ei zong om kim dimdem in ah, i Sia Thang ei zong in ah om in. Tua teng lak mah kei hampha kha kaih teh Pasian in thupha hong piakna khat hi cih ka angtanna le ka lungdamna gen phapha nuam ing. Mun khat pawlpi pawlpawl khat ah ci ni. Thu i gen nop mahmah hang kuaman zong pia lo hi. Kuaman zong pia lo bek tham lo a, thei ngei khang hong kici hi lai. En, TBCY ten hong it a hong thei na uh teh nakpi takin mi maisa mi ngei cih kiphawk kai ve. Topa minthang ta hen. Tuni ka hamphat dan nitak lam ciang khangno hun a zang hun zang lailai ding cih hi in, hun tampi tak hampha kha ing cih gen nuam. Thu masa in ah, ka sermon sungah i lut ma in ah, kem tate tawh ka thalakna pi pen uh hih Lai Siangtho sim masa khawm dih ni. Tuipekpa in khat nih thum i vekpi in. မောဘပြည်၏ မာနကို ci tektek a, Kawl Lai Siangtho sungah. Pasian in Late 145-na sungah Pasian in a khut zana a honkhiat ciangin nuntakna a nei khempeuh i deihna cingsak hi ci. Halleluiah. Tua hi leh Pasian in a bawlsa mihingte thupha pia dingin khut zanin hong zen ahih leh, a bawlsa, a piansaksa nang le kei in na khut zanin, na khut lamin khutbetna Topa na piak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite hong makaih, hong ompih Kha Siangtho Pasian khatvei khutbetna pia ziahziah dih ni guai. Halleluiah. Topa minthang ta hen. In tuni Pasian adingin Topa Jesu hun in ah, Topa Jesu in a zaw khutte khauh ta hen ci. Tua pen i lungngaingaihte li phiat bek dam hen hi lo zaw in, khut zepzepte in khuang khia ta ding cihna hi zaw hi. Tua ciangin khut hum tiaituai, khut cil mahmahte in hong khia ta ding cihna hi. Halleluiah. Tua kisin ding hi ta. Ei pen bang hang, khut zepin ding maw, ding maw, cih la sate ahih ciang, khut zepsa ki-en nawn lo ding. Amen. Aina khut zepsa ki-en nawn lo ding. Tutung khangnote a kipan ei pawlpi in ah khut zep nawn lo dingin, khut zan khia dingin, bangci lai ding? Hong khia ta ding. Amen. Hong khia ta ding cih thu masa gen nuam ing. Tua leh, tuni in ah Pasian deihna a kicingsak khangno cih pen gen ding tampi tak om in cin, ahi zongin hun hawm thawh hangin a tom thei teng gen ning in. Keimah le ka lungsim sung hong suak thu hi ta leh, Kha Siangtho in deih pen le kul a sak pen thu pawlkhat hong gen nuam ing. Leitung pilna le thungaihsutna tawh hi leh Pasian deihna cinsak nading, hoihna, sikan ahi zongin vai tuamtuam gen ding tampi tak om peuhmah ding hi. Ahi zongin tuni Pasian deihna cingsak ding cih nuntakna pen i lungngaih teh, Lai Siangtho sungah a buppi a sim leng a vekpi a hoih mawk in, Lai Siangtho a hoih lo khat zong om lo. Ahi zongin Pasian in vai khat peuhpeuh a hawm ciang bang tawh kipsak hiam cih leh Kha Siangtho tawh confirm a kipsak mawk ahi ve. Halleluiah. Tungman lai-in ama lim le mel sunin a bawl khit teh, hoih hi, pha hi, a kipsakna ama kha guang suk lian. Pasian in na khempeuh, a bawl khempeuh Kha Siangtho tawh kipsak hi. Halleluiah. Kha Siangtho a kha a guan khit, Kha Siangtho tawh a nungdelh, a nungzuih nak leh na khempeuh kicinna sungah lutpih hi zaw hi. Halleluiah. Tua thu gen nuam ing tuni. Mihing lampang pan, taihneh kahneh tawh omin, pil cihtakin, pilin hauh cihtakin i hauh hang, Jesu i neih kei a leh kicinna om lo hi, langbai den kei hi. Tu laitakin kei zong bangmah nei tuan lo, zong pil tuan lo. Ahi zongin mizawng daipam khat Jesu hong nei mawk leh deih bei bel hi kei guai, kisap cing hi cih teci hong pang thei hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho in na khempeuh hong kicingsak hi zaw hi ve. Tuni in ah leitung kicinna lam le kha lam kicinna lam gawm khawmkhawm in ah thu gen nuam hang. Tua ahih manin ei pen Zangkong khuapi sungah om i takteh a leitung kicinna lam tam muh zaw, limtel zaw, zong nei zaw. Ahi zongin tuni i gen nop pen Jesu sunga kicinna pen Kha Siangtho i neih masak kul hi. Tua i neih masak kei leh thawm hau den ding hi mawk ahi ve. Korin masa a lian 3 a neu 17na sungah Topa Kha Siangtho omna peuhah suahtakna omin nopna le daihna om hi ci. Halleluiah. Tua hileh kicinna, no innkuan tuni na hau pah kei zongin poi lo hi. No innkuan tuni na pil pah kei zongin poi nai lo hi. Maw, poi nai lo hi. Tua sangin a poizaw bang, Jesu nei loin Kha Siangtho i neih kei le tua pen poi mahmah ding hi. Aina, poi mahmah ding hi zaw hi. Pil cihtakin pilin, hauh cihtakin hauin, boss millionaire hi kei dingin ahi zong Jesu i neih kei a, Kha Siangtho i neih kei leh tua pen kicinna a om ngei lo leitung hong hi dingin hell pai lai ding i mawk ahi ve. Tua hileh tuni in i gen nopin Lai Siangtho thu gen ding i hih manin ka gen nopin, i gen peuhpeuh Lai Siangtho in a cih mah bangin kei tungah zong tua bang kikhelna le dena i naute tangvalten ka sungah hong hilh khat le hong gamtang khat om in kikhel a cih bangin, Lai Siangtho in a cih mah bangin kei tungah hong piang hi cih pen Kha Siangtho nasep hi ei guai. Khat veivei en, pilna pen thupi lua in a Lai Siangtho sangah mipilpa in i cih den kei teh mipilpa pen Jesu sang na lianzaw pahpah hi. A am Pasian tua munah khasia ahi ve. Kha Siangtho tua munah dah kiaukiau ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua leh khanlawhna ahi zongin kikhelna a kici pen mipilpa le sum in hong pia loin hong khel pen Jesu le a Kha Siangtho hi. Tuni in a piangthak khin zong om ding, a piangthak sa zong om ding. Tuni in nu le pa hong kikhawmten na tate uh Youth Sunday ni, khangno ni cih bekin i bilphah kei ni in, i innkuan vai level khat i khan nadingin tuni thu na na ngai un cih tha kong pia nuam hi. Amen. Aina, tua hi takteh mipilte zong leitung thu ah i etteh khat om hi. Lasiamten ama i idol khat a et khat om hi. Limlah siamte zong menta mi mentate khat a tuh khu khat om hi. I etteh khat ciat bel om hi. Tua pen leitung vai-ah om ahi ve. Ahi zongin tuni tua sangin a sangzaw le a thukzaw khatah i etteh ding pen tuni Lai Siangtho le Kha Siangtho nasep hizaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin thu pawlkhat hong gen semsem nuam ing. Tua ciangin tu laitak i gam sungah kikhelna a kici ei gen nop pen kha thu lamah ci ni, upna lamah. Kikhelna a kici nasem pen mihing zong hi lo, sum zong hi lo, na zong hi lo, Jesu le a Kha Siangtho in mi a hong khel hi bek mawk hi. Tua hi takteh tutungin zong khangno tampi tak hong kikhel, hong kikhel suaksuak ding, hong koici kikhel ding cih, a lampi tawm tek gento nuam ing. Gentehna in Kawlpau zong kawm zel ni in i theih sunsun. Ei mihingten pen, a mantaya cih khat thupi sak hi. Thupi hi. Tua ciangin dhamma taya cih zong thupi sak hang. Thupi hi. Tua ciangin Pa, Tapa, Kha Siangtho in bang thupi sak hiam cih leh tamma taya thupi sak ahi. Amen. Tua leh tuni tua thu thum teng pen a vekpi a Lai Siangtho sungah om in, tua teng lakah nang koi, guitar bang hileh bang key tawn pen ding? Idea? Koi totpih zaw ding? Tuni khangnote hi ta lehang, nu le paten i innkuan sungah i kilamzia ding, na tu na tate le, na innkuanpihte na makaihzia ding pen a mantaya tawh, dhamma taya tawh, tamma taya tawh, koi tawh zingvai hawmpih lecin Khristian a etteh innkuan suak thei ding. Khristian a etteh khangno koi in hong makaih zo pen ding cih khat, i lungngaih theih ding thupi dingin cih um ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tu laitaka khangnote pen pilna ci leng ei sang pil zaw khin ta. Siamna ci leng ei sang siam zaw khin ta. Sikan hoih dan ci leng ei sang thei zaw khin ta. Theih loh nei ngial loin a hiang a mang nai lo bek ahi ve. Amen. Aina, theih loh nei loin a mang nai lo bek ahi. Tua ciah tua a mang nai lote pen sikan le dan tuamtuam tawh i gen pen amau, ken zong laibu na simsim in hong cihsan lel ahi. Tua ciangah a mantaya, dhammataya zong hoih mahmah. Tua sanga thammataya tawh Kha Siangtho tawh a tonkhawm innkuan kimakaihna, mimal kimakaihna, tua khat hileh thu a mang ngial lo lungtang pen hong kikhelkhel ahi ve. Halleluiah. Tua thupha nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Tuate i gam sungah kei i muhna ah nute paten tate hawmthawh den kei ve, tua pen i it man, i ngaih man, i deihsak man. Tua bel hoih mahmah napi in a lehlamah ka muh khat om hi. Tun pen tate cihcih pongin ei a, nu le pate a kisimsak gige tam mahmah i ve guai. Tuni khangno hun ah tua tawmcik khat hong gen nuam ka hi. I tate bekbek khiatkhiat den kei in. A taktaka nu le pa i hakuat a tamzaw innkuan kiom hi. No innkuan na hih loh ding uh thupi ding. Amen. Aina, no innkuan na hih loh ding uh thupi ding. Tate na it, na ngaih, na deihsak, na nek ngaih le hoih ding hi cih na deihsak thupite napi in i tate sang ei peuh i kisap hun tamzaw hi ve, nu le pa. Tuni tua pen i thulung ngaih ding hileh cih ut ing. Tua hileh i Lai Siangtho sim mun li bang sim deuhdeuh hangin ah, tuate lakah a tom theithei in Pasian deihna a kicingsak ding khangno cihna sungah nambat khat, Pasian sapna aw i zak masak ding kisam hi. Maw, i kim i pam ah hong sam tam mahmah hi. Online pan hong kisam den kei hi. Message pan hong kisam den kei hi. Vai tuamtuam pan hong kisam den kei hi. A ging a pau tam cih takin tam hi. Tua lakah Pasian aw, Pasian sapna i zak masak ding thupi ding hi. Tua ciangin Pasian aw, Pasian sapna na zak khit teh, um takpi a tua hong sampa upna le sanna pen limtakin na neih kul hi. Amen. Aina, Pasian sapna aw i zak khit teh um bek hi lo, sang ding. Tentan a na gen mahmah ing. Ei mite pen a up lam ut in ei ang a san ut lo hi se ei ve. Um ci a khiatna taktak pen sanna hi ei guai. Mi a tamzaw pen Jesu na um hiam, Pasian thu na um hiam ci leh um mah hi, hi den kei lel. A iang sang lo ei teh kikhel theihna om lo ahi ve. Ei cianga phim le khau a kizop bangin, aina, tui le nga ci-in i pu i paten paunak a nei. Zu le sa, numei le naupang cih bangin a kizop mah bangin, a um takpiten Jesu sang ahih manin a nuntakna nu le pa piak theih loh, sia siamahte i piak theih loh kikhelna khat amau hong ngah ahi ve. Topa minthang ta hen. Tua le tuni um cih hong let mahmah ciang i sungah sanna tawh hong kizom lian ahih takteh kikhelna hong piang hi cih tomin gen nuam ing. Tua i san lian takteh i lungsim den in ah, limlakte in hong lak hi. A lungsim hong kilamdang lian hi. A thuzak pen um sang, a lungsim hong kilamdang. I lungsim hong kilamdangsak pen leitung nate i lamdangsak theih hi lo. Leitungah a lamdang nate piangtuam, muhna zakna tam cih taka tam hang i lungsim hong khel ding pen i Lai Siangtho le la i saksak mah hong hi lel. Kha Siangtho in mi lungsim hei, tua mah hong hi lel ahi ve. Kha Siangtho in minthanna ngah ta hen. Upna le sanna hong kizop ciang i lungsim hong kihei diaidiai. Palik galkap in a khel zawh loh, dan kipiapia ta leh a piangthak thei lo, tua tangvalpa, tua mihing lungtang pen Kha Siangtho in hong lawn a, hong sukkhak ciang kuama khel kul lo a hong kikhel lel ahi ve. Halleluiah. Hong kikhel lel in tua kikhelna pen bang tawh hong kizom? Kisikna tawh hong kizom hi ei guai. Amen. Um i cih leh tua teng hong kizom ding hi ei. Bang teng kisik ding? Na mawhna, luahsung mawhna, nisim na khelhna, na gitlohna khempeuh, na hih zawh loh khempeuh kisik kikna, tua pen Kha Siangtho i nasep. Pasian thu um hi napi cin tua dan khat a luanzia hong kizop khol kei leh a up pongpong bel Satan in zong um lel e. Na giate na hopih unla, lawm, Satan in zong up cih taka um hi na na kici phot vo. Na na kici vo. Topa'n telsiamsak ta hen. Ken kei i bangci dia, kei i theology khat ah bangci gen ka hiam cih leh, Pasian thu up cih taka a umte hell pai ding ci se ka hi. Ai na. A tua hi kei leh hi thei lo ve. Pianthakna thu i gengen pen tua lian ahi. Pasian thu up cih taka umte hell pai ding. Up cih taka umte vantung tung ding hi mawk leh gupna thu gen kul nawn lo. Lungdamna thu gen kul nawn lo. Tatana mission na sep kul nawn lo. Dawimangpa'n um mahmah napi in Jesu sang lo hi ven. A lungsim kilamdang lo hi ven. Kikhel lo hi ven. Kisik lo hi ven. Tua teng hong pian i khentel theihte pianthakna, nihvei suahkikna thu hong piangkhia hi ve leh. Khutbetna tawh kipsak dih ni guai. Halleluiah. Halleluiah. A up cih lel pen a baih tawh kibang napi guai. A luanzia limtakin i ngaihsut huai khat hong om hi. Limtaka tua kikhelna le kisikna hong kizop lian takteh Kha Siangtho pen lungdam lua mahmah, Pa Tapa lungdam lua ahih takteh a Kha hong sawl in eite i sungah Kha Siangtho hong tenden in Pasian tanu, Pasian tapa hong suah mingmeng mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen i hoih man hi lo in ah, i hoih loh lam kitel a, a kisikte tua banga taza a hong sang ahi ve. Amen. Taza a hong sang. Ei takteh tua in Kha Siangtho i sungah hong lut lian tak ciangah ei pen kilawm lo pipi a midik hong tangsak, kilawm lo pipi a thuman puanpi tawh hong tuam, dik lo pipi midik hong tangsak, tapa za tanu za hong pia, ei pau a cik mah, a cik mahmah in gen ni ci leng gam luah za hong pia. Gam luah za hong pia. Tua hi takteh tua pen piangthak i cih nuntakna sungah Pasian deihna a cingsak khangno ahih kei leh thu um mi i suah nadingin tua tawh i kipat lo a na kicing thei ngiat lo hi a ci ka hi kei bang. Hau cih taka hau kei dingin ah kisap nei lo. Na duhduh na deihdeih khalouh mek bangin hong pai ziauziau zongin tua Jesu le Kha Siangtho na neih kei leh kicing ngei lo hi, hi ngiat zen ahi ve. Tua hi takteh tua bangin nambat khatna ena ah pianthakna maan tua bang i neih teh nuntakna thak nei, nuntakna kikhel piangthak kici hi cih tuni gen nuam ing ena ah. Tua ciangin bina ah, tuni pen khangno ni hi deuh ahih teh kong nawh gen zalzal ning in ah. Khangno, ei pau in khangno ci hangin, la phuakte in Pa Lai Ni, Pa Lun, i pu i pate bangin ah Zo la phuahte Pa Lun, mate, Pa Lai Ni cih bang dan la na phuak. En bel a kam tom lianin khangno ci ziau. A mangte dan le leitung dana leitung mite in a genteh lucky mahmah laitak. Aina, khangno laitak pen ei i dinmun ciatah ci ni. I hoih pen laitak hi lel mawk hi ei guai. Maw. Mi khat pen hoih lo hi peuh na cih mingme khang Pasian bawlsa in a hoih hi na. Khangno a kici limlim pen i hoih sitset laitak ahi. Tua leh tun tua khangno pen KHANGNO, no, khangno, mal sagih lianpha. Lucky seven. Tua tomcik khat in ah hong gen nuam ka hi ve. Leitung thu in a lak nuam mahmah teng. A lak nuam teng khut lam sin vua le khangnote hehpihna tawh. Lam lo vet se de tu na. Biakinn pan pusuak khin le lak nuam lua kisa, suangsui kha liangah khuakha khate hi na. Maw. Lucky seven ci leitung pau. Ei pau a khangno. Tua leh Paul in na khangnona ci lian. Na khangnona limtakin kem inla ci. Kena ah bangci. Bang i ta. Na khantohna. Ai na. Na khantohna mite musak in ci kena. Khamtung panin Zangkong khuapi a tengin TBCY biakinn ah na kikhop pen na hamphatna ahi ve. Ahi zongin hih lai mun panin na khantohna mite na muhsak lai kul ding hi. Amen. Amen. I tel thei dek guai. Hih lai mun i tun pen thupha hi-in, hih mun panin na khantohna milim biate le kim le pamte na muhsak kul lai ding. Tua leh khantohna tomcik khat a sunglam hong gen kik pak leng. Khantohna a kici pen a tung khan om in, a phei khan om in, tuate a gen hi khang in ah. Kei gen nop pen ta inn mawtawte nei in cih lam hi lo zaw in, i thumuh zia le i lungsim puak ziate i khantohsak kul ding. Amen. Tua leh Paul in ah na khantohna mite musak in ci ta. Tun tu tunga kipanin TBCY khangnote bek hi lo, nu le pate, Pasian in hong piak thupha tampi takte mite musak ta ding. Amen. Mite musak ta ding. Paul in a vaikhak hi ven Timote kiangah. Tuni a na khantohna, na music siamna, na la siamna, na thutheihna, na pilnate nang bek a koih cing hi lo ding. Zangkhia in ci mawk ahi ve. Zangkhia in. Leitung lam khantohna zong tua bangmah. Tuni i gen nop, kha lam thu ah, upna thu ah na khantohnate tuni zangkhia la mite musak in cih a tomin ah gen nuam ang. H na ah, khangno i hun pen guai, i hoih pen laitak ahi ve. Zong i hat pen laitak, tai zong kihat, kam zong kimanlang, an nek zong kihat. Oh, an nek zong kihat. I an kam lim, na khempeuh i hat laitak. I mel zong a hoih laitak ahi ve. Tua leh i ngaihsut dingin ah thu tampi gen ding om in cin ahi zongin, a tom kimcingin gen ziauziau nuam ing takte. Khangno ci mawk in, kem sungah i gen mah bangin, khangno takpi kum 20, kum 30 gual pen hih lai-ah i pate i pute sangin ah nong teek zawk mawk leh dahhuai mahmah ding ahi. Na gei-ate na uhset inla, nang hong ci kei e, ko innkuan hong ci zaw na kici uh. At veng gen lai ning. Khangno, hat laitak, hoih laitak ding. Hoih sinsen laitak ding. I nu i pa i pute sangah phiah neng zang zaw a kong nong vakvak leh tua pen saih nawn lo ding. Ahi na. Hoih sitset ding. Thu ka gente ka gen ngei zel khat hi. Hoih sitset dingin kihoihsak lo ding. Amen. Koima i vekpi in ci khawm ding, hoih sitset ding kihoihsak lo ding ci ne, khat nih thum. Pil dingin kipilsak seh lo ding. Hau dingin kihausak seh lo ding. Hoih sitset ding ci tu. Ai na. Ahi theih leh zong khangno laibuang pen i form khawng zong hoihsak ding e. Tua leh hoihna, Timote tungah Paul in na hoihnate kilangsak in ci. Topa minthang ta hen. Dawimangpa, na khangno lai-in mite kisimmawhsak kei na cih pen na hoihna khempeuh a phiat den, a keng a pia nuam den khanin le dawimangpa khat om ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua hangah tua thu a gen hi hang. Gen ding tampi tak om in cin i gen nop dang tamzaw i te pai ni na. Ena ah i khangno hun sung pen i khangno lai-a kiphawk kha hiau lo in ah, tun, tawmkhat i kum khawng tamte a ka phawk khak bang om hiam cih leh, khangno hun sunga limtaka piangthak in, i maban ding, sum zong ahi zongin, pilna zong ahi zongin, Pasian nasepna ahi zongin, a maban ding limtaka a zom kha, limtaka lampi a mu khate pen aituam ding a zongzong hi kigen mi hampha ahi ve guai. Ei pen khangno hi in ah i theih tawm, i kitheihsak tam mahmah in, a hiang i tel tawm in, ut dandan a kiom in, hun khat takte pasal peuh kinei lele. Tua takte ni neu ni no khawng piang lel ding na hi ve aw, numeite bang. Tua cianga pasalte bang pen pano palai khawng hi ding in ah, zi khawng na neih khit uh teh hi lenglang lel ding na hi ve aw. Tua cianga na phawk ding uh bang om ding hiam cih leh, ka tangval lai, ka ngaknut lai-in pilna na zong leng, ka lampi ding khat tua bangin na man thei zen leng, hih ciang tung lo ding hi. Keima personal mimal ai ding lancaw a mu lo pa hing cih kisik hun nei ding na hi ve. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Tua pen, vangam thu hi ta leh, leilam thu ahi ta leh, i khangno laitak pen ei aituam ding bekbek a kizongzong hun hi gige ahi ve. Bang ngaihsun kei hiam cih leh, kei bang ka khangno lai-a sangkah le pilna lam sanga sumzon le khualzin cih khawng a ukzaw hi na. Tun tua pen phawkphawk ka hi ve. Khangno lai-a limtaka sangkah le sangkah, siamna sin ahih leh limtaka sin, limtaka maban neite pen aituam ding, kuamah i suh theih loh, kuamah i hazat theih loh maban leitungah hamphatna kimtak a ngah kha kihi gige ahi ve. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Hoihte tu laitakah a hun a om lai khangnote in tua pen na aituam hunte zangkhial kei in. Zongkhial kei in. Mate. Zongkhial kei in. Na zi ding, na ta ding zong tua bangmah hi pah e. Ahi na, na nasep ding zong tua bangmah. Tu laitak lian bang, bang lamah sem zaw ding ka hiam, Lai Siangtho sangkah zaw ding ka hiam, vai dang sumzon lam pai zaw ding ka hiam ci-a cih nading thei lo a lam ka bom a ding kei a, a buai kei bang hon khat om zen ding na hi ve uh. Tuni limtak thu ngen inla Topa dongin. Topa in na aituam, nang i Satan lampi hong musak ding hi. Tua ciangin ah, a lina ah, ngimna kician yupayong na neih kul hi tua hun in. Ngimna kician. Le laih, thah laih, sa laih, tauh laih. Nai kua kua tho seisai cih khawng tawh na um mawk leh na hun pammaih mahmah ding. La bang siam kei, music bang siam kei, pilna khuak bang manlang mahmah kei in, a ianga nasepna, sapzawh lo a om den kei. Mai edet bangah om sim dep lai. Tua bang khawng na hih leh Pasian in mihau mahmah ciangah nang mai-ah a pil lote na pilsak dingin nang mipilpa, mipilnu, misiampa val ding na hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tu laitak Jesu na neih kei a, Kha Siangtho na neih kei leh na siamna, na pilna, na hauhna, na hih theihnate tawh val ding na hi. Val ding. Tua hi takteh ngimna nei ding. Tua na ngimna tantan a thu na nget nak le Topa in hong tonpih ding hi. Tua thupha khatvei khutbetna tawh dawn dih ni guai. Halleluiah. Topa in na ngimna tantan hong tonpih ding. Leitung mite in ka neu lai un ah ka pa zong thu hong hilh teng deihsak pha mahmah hi ve. Ka pa le hiah siapipa amah a na kithei mahmah hi. Ka pa'n thu hong hilhte bangci hi liam cih leh, na ngimna uh sangsak mahmah le uh cin a laitan bang kitung hamtang hi ci. Tua pen leitung mite kithuhilh dan hi. Aia, Jesu sungah ei thu um mite pen i ngimna tantan limtakin thu na nget a, Topa tawh na kalsuan nak leh a laitan bang hi lo, na nget tantan Topa in hong pia ding hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen dena i gen masak a man taya, dhamma taya, tama taya kibang lo hi ci i gen. Tua munah i lak theih ding a gen nuam hi a. Tua ciangin zina ah gamtat luhek pen etteh tak ah i om kul hi guai. I pianthak khit ciang gamtat luhek. Pianthakna i level Jesu umin sangin hehpihna hangin i mawhna, i khelhna, i kisiknak le Jesu in sang hi. Tua Jesu san, Jesu a neite pen Jesu in tua bang ciangah hong koih loin amah a sun dingah hong bawl. Halleluiah. Amah a sun dingah hong bawl in ei lungsim mahmah zongah sutnop semsemna hong guan hi. Halleluiah. Tulaitak a piangthak phalo a laklawhte in i ngaihsut ding tua. Hehpihna hangin gupna kingah a, tua pen hehpihna hi. Hehpihna pen vangliatna khat na om gige ahih manin tua in Jesu sutnop semsemna i sungah hong guan a, tua pen Kha Siangtho makaihna ngah kici hi. Amen. Tua ciang ei tapidawte pen Kha Siangtho makaih toto hi zaw hi. Aina, Kha Siangtho makaih, i gamtat i luhek. Ahi zongin leitung mite dan le sang i kah lai-in sikan di lu i tanbu in hong makaih. Ahi zongin Khristian i suah ciangin tua sikan i tungah a hoih zaw lai Kha Siangtho deih gamtat luhek a gah dinga eite hong kigum. Khutbetna tawh kipsak leuleu dih ni guai. Tua leh tuni na gahkhiat pen thukham gah hi kei zaw henla Kha Siangtho gah hi zaw ta hen. Amen. Galati a lian 5 a neu 19 pan 21 pen ci le sa deihna gah. 22 pan sim lecin Kha Siangtho gah na om ahi ve. Tua leh tuni Paul in ah note Galati a lian 3 a neu 1 pan tang 3 kikalah note in singlamteh tungah a sipa Jesu Khrist na upna hangin Kha Siangtho ngah hi zaw na hi uh hiam? Thukham na zuih manun Kha Siangtho ngah hi zaw na hi uh hiam? Tua leh tua thu i gen ciangin tuni i gen nop pen sikan thupi lo a ci hi lo. Khristiante pen sikan zuite sangah a hoih zaw dingte a kibawl. Amen. Tua i tel loh mana khat veve kinialnial kha mawk hi ve guai. Kinialnial kha. Khristian i hihna pen Jesu le a Kha Siangtho hanga Khristian a suak hi a. Topa minthan ta hen. Tua leh tun i gamtat i luhek tutung kem bang zongah a etteh tak khangno hi zen a, etteh tak. Tua ciah i gamtat luhek nangawnah eite lungsim kha pumpi gamtat dan, kampau dan, nasep dan, nek dan, dawn dante nangawn limtaka hong pantah Kha Siangtho Pasian a nei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei leh, tua itna sang kei leh leitung mite lakah a mawhpha pen dawino a bang gitlohna tawh a kidimte hi zen hi. Tua ahih manin tua Kha Siangtho in eite hong sui toto, hong bawlpha toto ding. Kuate bawlpha toto ding? Jesu umin sangin kisikna nei a, Jesu Kha Siangtho neite pen hehpihna cih ciang tawh khawl hi loin hong sui toto in amah sun dinga vantung dongah hong tonpih ding hi zen ahi ve. Halleluiah. Tua pen gamtat luhengna. Tua leh a tawpna enna ah dena i gen tawh kibang pian in, no sitset ding mate, khangno cih teh tui kiuhkeuh ding. Tua mah zong a lah pian ciang bek hi lo ding guai. Jesu hoihna tawh kizem ding. Halleluiah. Tun Korea te hi taleh leitungah ngaknu tangval pawlkhat a lah pian pen a kizepnate uh tam mat cih taka tam man hi. Tua zong hoih sam napi in hih kha thu sungah i khuakhat takteh camp bang bawl in ah tentan lut ni bang guai mipi hi cin en leng kingaih bang het lo. Kei zong ngaih bang lo. I et peuhpeuh ngaih banna zong om mel lo in ah kivom lela keu ahi ve. Maitaina mel zong om lo. Khamtung lamte pau le sial lungleng bang ngaungau keu. Maw, i sunglam pen lungdamna cih om ngiat lo ahi cianga lungzing kei. Pawlkhat bang thungaih kawmkawma denteh bang hunin ka ciah sim tam, denteh bang hunteh ka pusuak tam, tua bekbek a lungsim mahmah cianga no suah nading mahmah zong om lo. Pawlkhat bang kihta khuai liang. Ahi zongin Pasian thu sin toto in, a thu ngetpih toto in, Jesu itna le Kha Siangtho in nasepna ama tungah, mi khat tungah hong tunga Kha Siangtho in hong lawnlawn, hong siansuahsuah teh a hoih lo pen nangawn kihoih mawk hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Hong ngaihbang semsem, hong ithuai semsem. Tua pen Korea te i kizepna a kizut hi lo. Kha Siangtho in eite hong bawl hoih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I mitmuh dan zong hong kilaih mai. I ci i sa nangawn hong kikhel. I kha gam bek kikhel lo, i lungsim bek kikhel lo, i maipuak ziate nangawn hong kikhelsak pen Kha Siangtho ahi ve. Topa minthang ta hen. Tua leh tuni i khuak Ayo nga pa, tuate nangawn hong khel vantung Pasian Kha Siangtho in tuni eite hong khel toto ding hi mawk hi. Sagihna o, khangno cih a tawpna ona om mawkmawk hun hi nawn lo. Amen. I vekpi in khatvei na giate nih ciat khawng na na hopih inla, lawm, inn a tutu a om hithiat hun hi khol kei ve aw na kici vo. Khatvei a na lo takin na kici lai. Cim lianga om om in mi gen siatsiat hun zong hi khol lo hi na kici vo. Ei om om in ciakciak in tutu in, tua kala miten Pasian na na semsem, tua kala miten sum na zongzong, tua kala miten pilna na sinsin in, i gen siatsiatte i tuttut kala na khangto. Amen. Tua hi mawk le tuni om mawkmawk hi nawn, hun hi nawn lo cih i bil bekin za loin Kha Siangtho in tua pen khatvei hong theisakin khatvei tha hong guan kik ta hen cih pen tha kong pia nuam hi. Tua ciangin ah khangno khat in a nuntakna bangci kep ding hiam ci, Late 119 tang 8na, tua ciangin ah hal leng tang 11na i sim teh, nangma thu za in umin zuihna tawh a nuntakna siangthosak thei bek ding hi ci. Amen. Khangno khat bek hi kei, no innkuan, na innkuan sung uh koici siangtho theih ding? Pasian thu za in umin zuihna tawh siangthosak thei ding. A ettehtak Khristiante hi ding. Halleluiah. Mi mawkmawk lo TBCY te hi ding. Amen. A ettehtak TBCY te hi ding. Sianthona Cihtakna i cihte pen guai, ci le sa in i hanciam theih tan khat om in. Khat veivei hanciam semsem le hang polhteh semsem. Aina, gentehna a dang khan gen pak ning. Tuni pen heh velh lo ding ci-in hanciam lecin bang suak a hia guai? Ahih kei leh tuni pen ka lungduai ni ci-in kisin lecin bang ci? Na lungduai ni na cih khit lian leh na kam pen dak khawng lian ahi ve. Tua pen ci le sa i hanciam theih tan khat a om pen omsa ahi ve. Ahi hang tua i tungah Pasian deihna hong cingsak ding sianthona cihtakna etteh takcing i suah nading pen Jesu hong piak Kha Siangtho bekin a etteh tak hong suaksak ahi ve. Khatvei khut bengna pia dih ni. Halleluiah. Ci le sa hanciamna tawh i hih zawh tam het lo hi guai. Na hih zawh sunsunte nangawn gen ngam huai lo. Aw, gen ngam huai ngiat lo. Tua hi takteh Daniel in ah, Daniel a lian 1 a neu tang 8na ah kumpi inn sung a nuamsa mahmah. Hih kumpi inn sunga thuphate le nopsaknate tawh ka nuntakna ka thanghuaisak kei ding hi ci-in a ngaihsun hi ci lo ahi ve. A ngaihsun hi ci leng papi pawlkhat bang nuam mahmah hi. A ngaihsun hi lo. Ci le sa deihna, siantho lohnate ka ne kei, ka dawn kei, ka sem kei ding hi ci-in a khentat hi ci. Halleluiah. Tua leh Kha Siangtho in koi munah na hong sem ding hiam cih leh na lungsim piakna le na khentatna tungah Kha Siangtho in nang huhpa Kha Siangtho in hong huh ding hi. Amen. Tuni na zawh loh khempeuh pen nang tha tawh zo lo sa na hih ciangah huhpa hong pai khinta, huhpa nong huh theih nadingin khentatna nang na piak kul hi. Amen. Pawlkhatte kikhel nuam mahmah napi-in khentatna pia lo mawk ahih ciangah Kha Siangtho in zong na sem thei lo ahi ve. In, Kha Siangtho in na a sepna mun pen koi lai hiam cih leh na lungsim pia a na khentat ciang Kha Siangtho in huh ding ahi ve. Tua ahih manin tua pen Pasian deihna siangtho nuntakna i cinsak nading mihing hih theih tan khat om napi, tua sangin a level sang zaw ah hong paipih pen Kha Siangtho vangliatna hi zaw hi. Tuni no innkuan sungah nu ahi zongin pa ahi zongin tanu tapa tate a kikhel nai lo ahi zongin siangtho nuntakna ah a lungkhamhuai kuamah na gen ngam loh thu le la om leh tuni tua Kha Siangtho in zingvai hong ompih ta hen. Halleluiah. Tua ciangin khat gen nuam lai. Dena i gen mah bangin Khristian vive hi mawk i hih ciangah Khristian taktak i hih ding thupi ding hi guai. Tulai pen Khristian a silh le a tuh om ahih ciangah. Maw? A silh le a tuh. Tua leh Late 34 a neu nambat tang 11na ah nu le pate i kammal hi tua pen. Tate aw, hong pai dih un, Topa zahtakna kong hilh ding hi, cih Lai Siangtho khat om hi. Panpan aw na ci phial uh zongin tuni a hih nai lo le a sem nai lo innkuan TBCY pawlpi ah i om khak leh, tate aw, hong pai un, Topa zahtakna kong hilh ding hi. Tua leh tunin hih khangnote biakinn ciang bekah hi lo zaw in i innkuan ciatah Topa zahtakna biakna tau, zingsang maw nitak maw innkuan thunget pen i neih kei leh a hi ci lai ding mah hi hang cih na phawk kul hi. Topa in telsiamsak ta hen. Khut hong lamsak leng la hoih ken cin. Khristian innkuan in zing le nitak cih bel baih lo hi ei guai. Ko Pasian nasemte baihsa lo. Nitak bekin innkuan thu ngen khawm, Lai Siangtho sim khawm, tua zong a ettehtak innkuan hi pah ding hi ve. Halleluiah. Tua bang i pat ciang a baih het lo khat om hi guai. A game mek nuam tawh, a nuaknuak tawh, baih vel lo. Kikai khawmkhawmin i kikaihkhop kawmkawm a kitawng phot. A tua mah pia pan ding. Topan telsiamsak ta hen. Tua mah pia na pat kik kei leh i innkuan pen gamlapi tung ding hi mawk ahi. Gamlapi tung ding. Ahi theih leh zong tuhun pen nasep kibang lo i ci tei ta zongin innkuan vai cianga tung masasa in an ne ziauziau, ut le lum ziauziau cih khawng a zangzang i Khristian i hih leh a tuate neng bek zong a kisam mahmah thu khat hi. Ankuang tung pana maitang ki-etna in innkuan hong limsak ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. An ne khawm lo ta i cianga i kinek ngaihnate hong bei pian ahi ve. Hun bawl khawm lo i takte ki-fellowship i cici veleh kilawmtatna nei ngei khol lo i takte innkuan khat nangawn kimaingap mel lo. Camp sungah gen kai ve. Khangno pawlkhat bang a nu a pa hopih nuamin a vengte kawntek phot hi liang ahi. A tua dan ta tanu tapa nei mawk hi ve uh cin nu le pate. Tua pen sorry mahmah hi. Tua ciah kilawmtatna kisap ta. Tate tawh holim zel ding e. Ei papi pawlkhat veivei peuh kipilsak gemgam in ci gemgam thei cianga tua bang kinken zong hong hi thei khol lo khat om e. Tua hi takte tate aw hong pai un, Topa zahtakna kong hilh ding hi cih ngaungau pen zaknop mahmah ahi ve. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Tuate nu pa innkuan sung makai khat in biakinn ciang bek hi lo zaw in innkuan sungah i kilamphat ding. A ettehtak innkuan, a ettehtak khangno, a ettehtak Khristian innkuante i suah theih nadingin tuni tua bang kihanthawn nuam hi hang. Tua leh i tawp nadingin ah, a tom theithei a kong gen in ah, tu laitak Khristian nuntakna etkikna cih, computer ah siate kiangah huhna khat ka ngeih thei in ah, i hong suaksak inla tua en leng ka ut khat om. In tu laitak Khristian nuntakna etkikna. Hih lai-ah, taphei gai lo aih ta maw? A tungnung penah nambat khat, a vekpi a Khristian hi. Aw, a vekpi a Khristian uh. A vekpi uh a Khristian hi napi in, nambat a tungnung penpen nambat khatna, Khristian hi napi in ut dandana a om lel mimal le innkuan kitam mahmah hi, pawlpi sung i gam sungah. A hiang a signboard pen bang, TBCY, ZBCM, AG, Khristian. A hiang a sung thu taktak pen bang, ut dandan. Nambat khatna, kal khatna. Tua ciangin a nihna, Khristian hi napi, innsung le mimal nuntakna en giaugiau in lungngai leng, lawki tawh kilamdang lo. Na giate na hopih inla, lawm aw, siapa nang hong cihna hi tuan kei e na kici uh a. Aw, en uh a nihna. A signboard uh pen Khristian. A hiang lawki tawh kilamdang lo, innsung thu, mimal vaihawmna, pil cih taka pil zaw lai, hau mahmah zaw lai in, Pasian thu bang ei sang thei zaw lai, siate bang hong hilh cian phei nuam lai. A hiang lawki tawh kibang, a nihnate. Tua ciangah hiah a nuai a thumna, Khristian sungah om maw, biakna mi, cihnopna hi. Biakna mi a om. La i sakna sungah hahkat pawlpi suak ahi tuate. Tuni i gennop hahkat pawlpi hi kei inla Pasian a lungdamsak pawlpi mi hi ta hi. Halleluiah. Hahkat zong thupi hi, hanciam zong thupi hi ei. Na hanciam le na hahkat ma-in Pasian mi hi masa in. Amen. Tua kal thumna ciangah hileh en lehang pianthakna thu khat zong om nai lo hi ei guai. Maw, Kha Siangtho neihna thu khat zong om nai lo, kal thumna. Tuna kal lina ah a mawhna a khelhna kisik kikhelin Kha Siangtho nei-in piangthak ta. A pianthak zenzen hang leitung mah teng lai, huih dik lai, an duh lai, sum deih lai, heh theih lai, nuam thei lai. A piangthakte a kiheh thei lo hi zenzen lo. An mah kiduh, sum mah kideih, a hiang piangthak na mat lina, ua singlamtehpi ah galkah ta. Na mat lina piangthak. A pianthak takte mah lungdam lo kei teci a panpan hanga a u a nau a sanggam a mu khempeuh in, zan mah a zu khamkham, zan mah a bengsuai na mat fawh kisunsun. Zan mah a paktat mi, a tua ci mi cia koko, a hiang amah piangthak gige, tua pianthakna pen mi piak hi lo, leitung mi piak hi lo. Jesu tungtawnah a ngah pianthakna. Halleluiah. Kal lina. Tua hi cia kal lina singlamtehpi ah, hehpihna kongpi ah lut ta, Jesu sisan sungah suahtakna ngah ta, tua ciang tawh a kikhawl hi lo. Pawlkhatte tua ciangah khawl sawm mawk na hi ve uh. Bang hong pai lai ding, na mangngana, nisim nuntakna ah Kha Siangtho in makaih ding, na kisin ding om, na kisek ding om, na hahkat ding om, Paul uh kammal ah. Halleluiah. Tuate bang, thukham zuih manah a kisin ding, a kisek ding, a hahkat ding hi loin, Jesu nungzui a Kha Siangtho makaihna na ngah mana tuate a kisin ding. Amen. Aina. Tua hi ciangah tua kawmkawma khatvei lela tha ngah zel, khatvei lela tha ngah lo zel, tua nambat ngana i tun laitak a tamzaw om kha ding hi ve. Tua bang dana om, i up semsem ding zong kisin kul. Na khat peuhpeuh ci le sa deihna panin kha gam sungah luta Kha Siangtho lungkim nadinga i kisek kul. Halleluiah. Tua ciangin hahkatin cimawk aih cianga hehpihna tawh gupna a kingah hi napi-in Khristian nuntakna pen Pasian lungdamna, Pasian maizonna pen i hahkat zek kul ahi ve. Amen. Ei, Lai Siangtho simkhawng na hahkat zek kul ahi ve. Na hahkat kei le bang ci ding, na ihmut suaksuak lel ding. Nupi pawlkhat bang ihmut suah za Lai Siangtho sim hi zen ahi. Lai Siangtho a sim te khim dada i cia man zia. Tua pen na do kul ahi ve. Ihmut suah na dawi, sim nop loh na dawi na do kul ahi ve. Pasian min phat zong na hahkat kul hi e. Nang pen Pasian phat dingah a piang, a piang piansak hi mawk ahih ciangin thunget zong pen na hahkat zek kul ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Maw, na hahkat zek kul ahi ve. Tuate Paul in Timote tungah a cingtakah na vaikhak na hi ta. Nambat ngana, tua laitak, i tun laitak pen a baih lo thu khat. Tua ciangah nambat gukna pen Kha Siangtho i makaihna ngah in picing ci ni, mihing i lampang pan makaipi le siapi a om thei, Topa zat a om thei. Tua i theih nadinga nambat ngana i tuntun laitak pen, thu ngen kawm, tha la zel, puk dekdek zel, bah zel, tha la kik zel. Tua bang dan i om takteh gukna, sen gukna tungto. Tua pen mihing lampang pan cingta kei leng Pasian tate i hihna leitungah cin theih nading khat a level gukna hong kahtosak. Tua tawh kicingna hi loin ah vantung i tun, Pasian kiang i tun donga eite a sangna lam a kah toto dingte hi ve. Halleluiah. Tua hong makaihkaih ding pen hih singlamtehpi pan nambat li, nambat nga, nambat guk, nambat sagih i paipih ding pen thukham sawm hi zenzen loin Kha Siangtho in hong makaih ding hi. Amen. A hiang tua thukham sawm pen thei dingin tua thukham sawm i tungah Kha Siangtho in eite tha hong guan ding hi zaw hi. Tua hi teh i tusa in la khat sa pak ni. Tedim labu 268 tua tawh hun mansak ni. A sangna lam ka kahto hi. Sang. Keyboard teng pai pak un la. Tua sa lehang tun i tapidaw nuntak zia ding le i kilam zia ding Kha Siangtho in hong telsak ding. A sanna lam ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi, kahto kawmkawm thum lai Topa hong suanto in a sang zaw a, Topa aw hong dongto inla, ka muh ngei nai lo banzah a, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw ah hong suanto in. Lungmanna lam na tamna ah, midangte a uttha in na, kei ka lungsim a ut kei hi, kei tutna a sang zaw na hi. Topa aw hong dongto inla, ka muh ngei nai lo banzah a, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw ah hong suanto in. A sang zaw ah mi siangte la, upna tawh keimah in ka zang, dawimangpa tha in hong kap hang, ka sang zaw nuam hi leitung sang. Topa aw hong dongto inla, ka muh ngei nai lo banzah a, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw ah hong suanto in. A sang pen dong ka kah nuam hi, vangliatna tak ka mu nuam hi, vantung ka mu dong Topa aw, hong sang zaw ah hong suanto aw. Topa aw hong dongto inla, ka muh ngei nai lo banzah a, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw ah hong suanto in. A lim tomcik khat hong piah kik o. A le tuni hih i tawpna ah a lim i et takteh, no innkuan nambat bangzahna tung, nang nambat bangzahna tung cih limtakin na kisik kik lecin, i pianthak dante zong hong man ding. Hehpihna ci-a a khuinzi lakna hi lo zaw in, hehpihna in a sang pen dong nambat sagih Pasian kiang tun dongah vangliatna tang mu dingah eite hong gum, hong puaksuak ding hi zaw hi. Tua ahih manin mimal khat sim Topa Pasian a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.